Niam tais cov cov ntxhais maj vau ais nceb pem teb xa pau mob kub lug. Thaum no kuv poj niam khiav khiav nkauj fas ces kuv poj niam mas yog ib niag neeg uas zoo zoo nkauj no yom. Ces kuv niam tais nkawd yeej cia rau Hmoob Meskas tab sis kuv poj niam ho tsis yuam. Ces tab tom txog lub niag caij peb caug ces kuv txawm nrog kuv poj niam wb mus pov pob ib hnub los ces kuv cia li muab coj los yuav lawm. Thaum kuv coj los yuav ces kuv no niam tais mas yeej cem cem kuv poj niam wb tas zog na. Yeej hais rau kuv poj niam hais tias kuv poj niam ntshaw kuv ces los ua liaj ua teb xwb. Kuv niam tais nws ntshaw kom kuv poj niam mus yuav Hmoob Meskas, yog vim li cas kuv poj niam ho los yuav kuv. Ces thaum wb los sib yuav lawm mas niam tais yeej hu xov tooj tuaj cem cem kuv poj niam kawg ces wb txawm los nyob tau peb tag kis. Hu plig tag ces twb tso ib tug kwv tij nrog wb mus saib niam tais. Twb ntshai tsam niam tais cem na yom, ces lawv txawm kom no ib tug kwv tij nrog wb mus. Ces thaum mus txog los niam tais yeej cem cem wb tag siab nrho na, niam tais yeej hais tias no kuv niag neeg pluag neeg txom nyem xwb cas kuv ho yuav niam tais tus ntxhais na yom. Ces niam tais yeej tsis txaus siab li, ces thaum no ces niam tais txawm muab peb cem cem tag ces lawv kuj no mus thov thov niam tais ces niam tais kuj txawm tsum. Niam tais tsum ces no niag Hmoob Meskas ntawd mas nws yeej hu rawv xov tooj los nrog niam tais tham na yom. Ces txawm kuv yuav kuv poj niam es hu los tsis tau rau kuv poj niam lawm los yeej hu rawv nrog niam tais tham. Ces niam tais yeej hais rau kuv hais tias niam tais yuav kom kuv poj niam yuav Hmoob Meskas xwb, yeej tsis ntshaw ib niag vauv pluag vauv Hmoob Nplog li kuv. Ces hnub ntawd peb mus nyob pem niam tais ib hnub ces niam tais kom no kuv poj niam wb nrog niam tais mus ev ib co niag taws. Ces kuv poj niam thiab niam tais nkawd ces ua ke nraim no niam tais yeej tsis pub. Kuv txav mus ze kuv poj niam, kuv mus nrog kuv poj niam ua ke ces niam tais hais tias no yog hais tias kuv yuav ceev ces kom ceev kiag, kuv yuav qeeb ces kom qeeb kiag, txhob los nrog niam tais nkawd. Niam tais mas ntxub ntxub ib niag vauv zoo li kuv, niam tais tsis xav ntsia li lawm. Ces kuv poj niam los tsis pom qab ua cas, thaum no niam tais kuj muab kuv cem heev dhau lawm. Kuv poj niam cia li mloog niam tais lus, ces thaum no peb mus ev taws ib tav su ces kuv yeej tsis tau nrog kuv poj niam tham. Ces yus yeej xav hais tias niag niam tais no yeej tsis nyiam yus tiag ces yus xav xav ib pliag ces yus cia li yuav khiav los tsev na, tab sis xav hais tias twb yog yus niag poj niam los yus twb muab coj los yuav coj los puag pw coj los sib aim tau peb tag kis no. Txawm niam tais yuav tsis kam los yuav nrog yus tus poj niam tham kom tau seb yus tus poj niam puas yeem tso na yom. Yog yus tus poj niam tseem kam yuav yus thiab ces ua siab ntev xwb. Ces peb ev ev tas ces hnub ntawd ib hnub tsaus ntuj kiag ces niam tais tsis pub kuv txav ze kuv poj niam li. Ces thaum no niag Hmoob Meskas ntawd hu los ces niam tais txawm nrog nws tham hais tias no kuv poj niam ces lam los yuav kuv lawm xwb, kuv niam tais yeej yuav kom kuv poj niam rov qab los ua ib tug hluas nkauj. Es tseem tos tus Hmoob Meskas ntawd, tus Hmoob Meskas mas nws yeej qhaib kuv poj niam cia nws tsis tau yuav na, nws qhaib xwb. Ces nws them tau 20 phav rau niam tais lawm ces niam tais muaj muaj siab rau niag Hmoob Meskas no na yom. Ces niam tais yeej hais kiag rau nws hais tias niam tais yuav cob kom tau kuv poj niam rov qab los es tos tus Hmoob Meskas no na. Ces peb ua teb, peb mus ev taws hnub ntawd tsaus ntuj ces peb los pw rau nram tsev no ces no niam tais yeej tsis pub kuv nrog kuv poj niam pw ces niam tais txawm mus kho ib lub niag txaj rau tom kuv niag dab laug lub txaj. Kuv niag dab laug ces nws tsis nyob hauv tsev lawm, nws mus kawm ntawv txawv zos ces niam tais mus kho tau qhov niag chaw ces niam tais hais tias kom kuv mus pw rau tom dab laug txaj. Kuv mus pw hauv dab laug lub txaj es tsis txhob no los nrog niam tais nyob thiab txhob txav ze ze kuv poj niam na. Ces thaum no kuv hais rau kuv poj niam tias kom kuv poj niam wb ob leeg pw ua ke ces kuv poj niam los cia li zoo mloog niam tais lus, cia li mus nrog no kuv niam tais li lawm na. Cia mus nrog kuv niam tais li lawm ces thaum no zoo li kuv poj niam los yeej tsis no muaj siab rau kuv li lawm thiab na. Ces kuv niam tais hais li cas ces nws ua li ntawd li lauj. Ces nws txawm mus nrog niam tais pw, nrog niam tais pw ces kuv xav tias nws nrog niam tais pw los kav liam nws pw nws thiab ces kuv txawm los pw rau tom tus dab laug lub txaj tom no ces tag kis ua cas kuv sawv los tsis pom kuv poj niam lawm. Tsis pom kuv poj niam ces kuv thiaj nug niam tais tias kuv poj niam mus dab tsi. Niam tais rau kuv tias tsis paub, xyov yog tag kis no sawv los txog ces tsis pom no kuv poj niam lawm xwb. Es niam tais los niam tais yeej tsis paub hais tias xyov nws mus nws qhov twg lawm. Ces niam tais txawm los ua tshais noj tsuag tsuag ces niam tais hais rau kuv hais tias seb kuv puas nrog niam tais mus ev taws, yog tias kuv nyiam niam tais tus ntxhais tiag kuv tsis mus tsev, yuav zov niam tais nkawd xwb ces kom kuv nrog niam tais mus ev taws. es niam tais tus ntxhais ces tej zaum nws mus dab tsi ib pliag seb puas pom nws los nws mam li lawv qab tuaj no na yom. Ces kuv twb tsis mus, kuv nyob nyob hauv tsev ces ua cas niam tais twb pais ntev ntev, thaum no ces ntshe twb yog 10 moos lawm. Ces kuv xav tias kuv lam lawv qab pem teb seb puas pom kuv poj niam ho mus txog pem teb los yog kuv poj niam khiav ua ntej rau pem teb lawm. Ces kuv mus txog es pom niam tais ib leeg zaum rau hauv tsev teb xwb. Ces kuv txawm nug niam tais hais tias niam tais puas pom kuv poj niam no na. Ces niam tais rau kuv tias kom txhob tuaj nrhiav no, niam tais yeej tsis pub kuv poj niam yuav kuv thiab tsis pub nrog kuv rov qab los lawm. Es kuv muaj tus twg zoo los kuv yeej meem mus tham, muaj pom tus twg zoo los kuv yeej meem mus yuav, txhob tos tos kuv poj niam ces kuv poj niam yeej tsis los lawm. Ces kuv thiaj li txawm zoj mus nrog niam tais zaum ces kuv txawm rau niam tais tias no tso kom kuv poj niam los, es twb muaj kwv muaj tij muaj neej muaj tsa tsis txaus siab qhov twg los mam li mus sib tham, es tsis txhob no mus khiav nkaum li ntawd no yom. Ces niam tais hais li no rau kuv na, ces kuv txawm no hais rau niam tais tias li cas los niam tais hais kom kuv poj niam tawm los xwb. Niam tais muab kuv poj niam mus zais rau qhov twg lawm? Ces niam tais yeej tsis kam li los, ces niam tais wb yeej sib ceg sib ceg pem teb no na. Ces kuv hais rau niam tais tias yog niam tais tsis kam ces kuv yuav nyob tsis mus tsev. Ces niam tais kuj hais tias yog kuv tsis mus los kuv nyob kuv. Niam tais ua teb ib pliag tsaus ntuj ces niam tais mus niam tais na yom. Ces niam tais txawm no, niam tais mas nws hnav tiab xwb ces nws hloov cov niag khaub ncaws nws nyob nram tsev tuaj ces nws hnav tiab ces nws hloov ris ces nws mus ev taws na. Ces kuv ntsia niam tais txawm muab niam tais daim niag tiab coj los tom rau ntawm qhov ncauj ces rub rub ris. Ces pom niam tais sab niag ncej puab dawb dawb thiab ces kuv xav tas tseeb yus rab niag qau tawv tag npaum no. Niam tais los yeej tsis pub yus xav ti, yus poj niam tau ob hmos no yus poj niam mas zoo nkauj ces yus pom nws xwb los yus rab yeej tawv na yom. Yeej tsis pub yus xav ti li, tam tseeb yus ua li cas los ua tsis tau. Ces kuv thiaj muab niam tais daim niag tiab ntawd tib rub ces txog nws poob thav ntawm niam tais qhov ncauj los ces pom niam tais ncej puab dawb paug thiab niam tais hnav lub niag me ris xam li xim li. Ces niam tais tias vauv, cas koj yuav muaj plhu luaj na no ces niam tais khaws nkaus daim niag tiab rub. Ces kuv rov qab tuav nkaus niam tais daim tiab tib chua txog ua poob thav rau no niam tais ko taw. Ces kuv muab niam tais daim niag tiab rub tsuag tsuag rub tsuag tsuag ces niam tais lub niag ris los niam tais tseem tsuj ib yav niag taw xwb, niam tais twb hnav tsis tau laib na yom. Kuv thiaj muab niam tais niag ris rub kiag thiab ces thaum no niam tais tib niag uas hnav lub me ris nkauj ntxawm, pom niam tais ob sab me ncej qab ces dawb paug ho, niam tais lub me ncuav peb ceg ces loj li loj, luaj nkaus lub niag ncuav dab, ib teg twb pom tsis tag na. Ces niam tais txawm no qw qw tias ab, vauv, cas muaj plhu luaj na no ces vauv no niam tais pheej cev tes mus pos niam tais lub pob tais. Ces thaum no kuv txawm muab niam tais sab niag tes tshem kuv tias no koj tsis tso koj tus ntxhais los ces kuv xyuas koj xwb. Koj puas paub hais tias kuv no rab qau tawv npaum li cas no na. Ces kuv thiaj li thau hlo kuv yav rau niam tais saib ces tib yav me taub hau co nto co nto, loj loj ntev ntev ces niam tais txawm zaum kiag saum niag txaj no, lawv niag tsev teb no ces yeej muaj lub niag txaj rau saum. Niam tais zaum ntua ces niam tais txawm pom kiag niam tais ob ceg los zaum rau ntawm ib sab niag no phab ntsa. Ces niam tais rau kuv tias vauv tsum na, no yog hais tias koj yuav ua li koj rau kuv ces kuv mam li hais kom kuv tus ntxhais los. Ces vauv tias tsis tau li ntag, koj muab zais tau ob hnub ob hmo no kuv twb tsis tau aim, kuv tsis tau nrog pw li ces no kuv yeej muab koj aim xwb no ces thaum no kuv rab niag loj loj ntev ntev thiab, yus txiv neej no mas yus khoom tawv tawv, rab niag loj loj tawv tawv ces no yus muab nws aim ces yeej zoo nws nyob thiab ces thaum yus tsis tau aim nws ob peb hnub los ces yeej xa yus yav ces tib yav me tsa nqug xwb na. Kuv txav zog mus rau saum txaj ces kuv yuav muab niam tais txhom, yuav muab niam tais aim. Ces niam tais txawm thawj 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 kuv ces niam tais hais rau kuv hais tias kom kuv txhob ua cas rau niam tais tso, niam tais mam li hais kom kuv poj niam los. Tab sis kuv poj niam tsis nyob pem teb no, kuv poj niam nyob rau nram zos lawm. Es kom kuv txhob ua cas rau niam tais ces niam tais los txog tsev niam tais mam hais kom kuv poj niam los tsev no na yom. Ces thaum no yus tab tom muab niam tais txhom laib tiab hle lawm thiab yus rab niag hlo tawv tawv, es nws kav ntxhais tag npaum no sim muab nws aim ib teg kiag seb zoo li cas no na. Ces thaum no kuv hais rau niam tais hais tias tsis hais dab tsi ntau, kuv rab tam sim no tawv dhau heev lawm. Tawv dhau heev lawm ces muab no koj aim kiag xwb. Ces kuv txav zog txav zog mus rau niam tais ces niam tais thob qab zus thob qab zus ces niam tais txawm mus kawg nkaus lub niag txaj ces niam tais mus ib kiag rau tim cov niag ntsa phab ntsa tsev lawm. Ces kuv mus txog ntua ntawd ces kuv muab niam tais ko taw rub kiag los. Ces kuv rab niag loj loj tawv tawv thiab tib rab me tawv nqav xwb na yom. Ces kuv hais rau niam tais hais tias loj thiab tawv tag npaum no los yeej tsis tau, yeej kawg ua xwb. Ces niam tais tias vauv tsum na ha vauv, vauv tsum na. Ces thaum no kuv twb muab niam tais mos lawm, Muab niam tais mos ces los muab niam tais zuaj kiag niam tais ob lub mis, niam tais mas yog ib niag no poj nrauj ntev ntev no los ces nws lub mis los yeej rov qab nruj nruj tuaj na yom. Lub cev los yeej rov qab nruj tuaj, tej pob tw los yeej rov qab nruj tuaj ces yus muab zuaj kiag los yeej hnov ceev npawv rau ntawm no yus tej niag tes thiab na. Ces ua rau yus muaj a loos thiab ces ua rau kuv rab niag tawv tawv ces kuv thiaj li no muab niam tais zuaj kiag niam tais ob lub mis ces kuv txawm muab kuv yav khej coj los xoo rau niam tais. Thaum xoo ib tshum kiag tshum kiag ces rab niag loj loj tawv tawv ces niam tais tias, o, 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 rau kuv. Ces kuv los kuv yeej xav tias kuv yuav muab niam tais aim kom tau ib teg, niam tais thiaj paub hais tias thaum yus txiv neej no yus rab tawv tuaj los ces yus xav ua poj niam npaum li cas no yom. Nws muab yus poj niam zais los yus nrhiav tsis tau aim yus tawv npaum li cas no. Ces kuv los muab niam tais xoom kiag ces ua cas thaum no mas niam tais sib txhom sib txhom ces niam tais yeej muaj muaj kua lawm thiab na. Muaj muaj kua lawm thiab ces kuv tib xoom niam tais ces nkag nplho ces niam tais lub me a laiv mas sab niag di tuab tuab thiab rog rog ces yeej npuav nkaus rau kuv rab, npuav nkaus rau kuv yav ces kuv ib xoom ib xoom niam tais a ha, a ha, a ha no ces kuv xoom tau yav niag no loj loj ntev ntev zoo niam tais nyob thiab. Ces yog li thaum kuv muab niam tais aim nkag nplho no ces ua cas niam tais cia li mloog twj ywm, niam tais tsis nti li lawm. Tsis nti lawm ces kuv muab nws xoom ob peb teg xoom ob peb teg mas xav ua niam tais lub me a laiv mas nrov nplij nplij nploj nploj xwb na. Ces kuv muab niam tais xoom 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 ib pliag ces zoo niam tais nyob ces niam tais ces, me vauv, o, o, me vauv, o, o, me vauv no rau kuv na. Ces kuv hais tias niam tais nyob twj ywm zoo zoo nyob li no ces kuv muab niam tais xoom, xa niam tais lub me pawj ces nplij nplij nploj nploj kub lug lawm xwb. Kuv txawm muab niam tais xoom aim tsuag tsuag ces thaum no kuv cov niag kua yuav los thiab ces kuv yeej xa kuv cov me kua phem ces kub lug rau niam tais qhov me chaw peb ceg ntag. Ces xa ua niam tais ib ce laiv dai laiv dai ces niam tais cia li khawm kuv khov khov tas zog. Thaum kuv muab niam tais aim tag ces niam tais ntsia kuv ces niam tais txawm hais rau kuv tias vauv, cas koj es yuav mus xub ua luaj li, ces koj yuav muab kuv ua dab tsi li no rau kuv na yom? Ces kuv thiaj hais rau niam tais hais tias koj tsis tso kuv poj niam los, koj muab kuv poj niam zais lawm ces kuv rab tawv ces kuv yeej kawg nrhiav no puas ua ces ua koj lub xwb, yog koj tsis tso kuv poj niam los. Ces niam tais hais rau kuv hais tias no niam tais yeej tsis paub, kuv poj niam sawv ces cia li mus rau qhov twg lawm xwb. Ces thaum kuv muab niam tais tag no ces niam tais rov qab cam thiab rov qab hais heev npaum qub hais tias niam tais yeej tsis pom kuv poj niam li ntag no na yom. Ces o, yog zoo li no xwb ces ntshe niam tais yuav tsis tso kuv poj niam los li lauj. Tab tom kuv muab niam tais aim tag ib teg kuv xav rov qab xab ib teg ntxiv, xab ib teg ntxiv kom aim kiag ob teg sib xob nyob zoo li cas seb tus niam tais no cas yuav mus phem ua luaj, muab nws tej ntxhais muab zais rau qhov twg yus yuav mus ua neeg xwb, twb tsis yog yuav mus tua noj cas yuav tsis pub rau yus pom li. Ces kuv thiaj rov qab muab niam tais mos kiag ces rub kiag niam tais niag pob tw los. Ces thaum no niam tais ob sab niag tes ces cia li mus khawm tej niag phab ntsa ces kuv rub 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 los ces kuv thiaj muab kuv yav coj mus xoom coj mus tshum niam tais pob tw mas xa tej yam me loj loj khov kho. Muab niam tais pob tw ces yog kuv hnub niag taub hau mus tshum ces liab ploog rau ub rau no xwb. Ces niam tais nti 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 ces niam tais thiaj hais rau kuv hais tias no kom kuv txhob muab niam tais txhom ua lawm, muaj dab tsi los kom sib tham zoo zoo xwb. Ces kuv thiaj hais rau niam tais tias zoo los kuv twb hais tag hais txhij hais txhua koj twb tsis tso kuv poj niam los, kuv twb thov txhij thov txhua koj twb tsis kam tso kuv poj niam li. Koj hais tias pes tsawg los koj tsis pom xwb ces zaum no kuv muab koj ua ces ua kom kawg nkaus. Ces muab niam tais aim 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 tej no ces kuv muab niam tais aim twb tau kiag 1 xuab moos thiab 10 nas this na. Ces ntshe mob niam tais lub me paum dhau lawm lauj, ces niam tais tshuab plig plig pleg pleg rau niam tais lub ncuav, ho niam tais muab kiag ib daim niag no nplooj xyoob es cov niag xyoob qhuav qhuav los na yom, ces niam tais pheej mus khaws khaws coj los zes taws na, es dav dav li ob xib ntawd ces niam tais muab kiag ib daim niag nplooj xyoob ntawd coj los ntxuaj rau niam tais lub me no ncuav peb ceg. Thaum kuv xoom niam tais los niam tais yeej ke ntxuaj, kuv ke xoom niam tais ke ntxuaj li ntag. Ces kuv muab niam tais aim ib pliag ces niam tais cia hais tias no muab mob niam tais lawm es kom kuv tsum, yog kuv ua tshaj ntawd ces niam tais tsis txaus siab yuav mus qhia kwv qhia tij. Kuv thiaj li hais rau niam tais tias niam tais twb tsis pub niam tais tus ntxhais rau kuv ua ces kuv yeej kawg ua niam tais xwb no yom. Ces thaum no niam tais saib kuv muab niam tais ua heev dhau niam tais lub me a laiv ces mob kub lug xwb lauj, ces niam tais thiaj hais rau kuv hais tias kom kuv txhob ua lawm es no niam tais mam li hais kom kuv tus ntxhais los. Ces kuv thiaj li muab niam tais aiv tsuag tsuag. Thaum no mas txawm niam tais hais li ntawd los yus cov niag kua yeej yuav tseem los na yom, yeej yuav tseem los ces yus txawm xav muab yus cov niag kua tso rau niam tais na. Ces kuv muab niam tais aiv tsuag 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 ces tag ces kuv muab kuv cov niag kua tso kub lug rau niam tais hnub ncuav tag nrho lawm. Ces niam tais tias, Vauv, cas koj siab phem luaj, koj aiv kuv mob tag hmo no na. Ces kuv saib rau niam tais ob sab niag no di ncauj na ntuj, los kuv cov niag kua ntxhais ces kub khawv rau ub rau no. Ces niam tais mus tib niag ntheeb ntheeb ceg khiav mus rau puag nram hav dej. Niam tais mus muab niam tais cov niag no kua ntxuav tag thiab kuv cov niag kua ntxuav tag. Ces niam tais rov qab los txog ces kuv tseem zaum tib rab niag loj loj tsa nqug rau pem tsev teb na. Ces niam tais hais rau kuv tias, Vauv, no koj twb muab kuv aiv tag lawm ces koj cia li mus nrog kuv ev taws. Mus nrog kuv ev taws ib pliag mus txog tsev kuv mam hais kom no ntxhais los neb mus tsev. Ces kuv thiaj li mus nrog niam tais ev taws ces tsaus ntuj ces hnub no mas niam tais yeej tsis nrog kuv tham thiab tab sis niam tais kuj tsis cem kuv lawm. Ces wb mus ev ev taws tsaus ntuj ces wb los txog tsev ces kuv poj niam thiaj txawm mus hu no, niam tais na yom thiaj txawm mus hu kuv poj niam. Ces kuv poj niam txawm los puag pem hauv zos los xyov yog kuv poj niam mus nkaum rau ntawm leej twg lub tsev lawm na. Ces los txog ces kuv txawm hais rau kuv poj niam tias yog ua li cas kuv poj niam ho mus tau ob hnub no. Kuv poj niam thiaj hais rau kuv hais tias niam tais khoob khoob kuv poj niam, es tsis pub kuv poj niam los kiag es kuv poj niam lam mus nrog lawv nyob xwb twb tsis xav nyob nco nco kuv. Ces thaum kuv poj niam los txog thiab ces niam tais los nyob ntawd thiab kuv thiaj muab kuv poj niam cab kiag mus hauv txaj. Kuv muab coj mus aim ob peb teg xa txaj ces nrov qig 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 qig, kuv poj niam ces ntsaj ib ib ob ob hauv txaj na. Thaum wb mus sib sib aim na ces no kuj hnov kuv niam tais txawm hu hu kuv poj niam, hais rau kuv poj niam tias yog tias xav sib aim dhau ces kom txhob sib aim hauv no, es kom kuv poj niam wb cia li los mus tsev. Wb yuav ua li cas los wb mus ua rau nram wb tsev xwb, txhob ua rau niam tais, niam tais mas ntxub heev li lawm na yom. Thaum no ces ntshe niam tais chim chim thiab niam tais npau npau na. Ces kuv txawm hais rau kuv poj niam tias kom wb los tsev, ces kuv txawm muab kuv poj niam coj los mus tsev lawm. Ces thaum no kuv niam tais niag vauv dim Hmoob Meskas ntawd hu los na. Kuv niam tais thiaj txawm hais rau nws hais tias kuv poj niam twb ua ib siab mus yuav txiv lawm, es kom nws txhob tos thiab nws txhob los thiab nws txhob hu los lawm. Ces thaum no ces nws txawm hu thiab hu los ces nws cia nrog niam tais tham los. Niam tais los kuj yog niag neeg zoo nkauj thiab na, hnub nyoog ntshe muaj thaj tsam li 35 lub xyoo ntawd xwb thiab. Ces nws cia li hu nrog kuv niam tais tham ces nkawd cia li sib tham sib tham ces nkawd cia li sib muaj siab ces tom qab no ces niag Hmoob Meskas no los saib kuv niam tais. Los saib kuv niam tais ces cia li yuav kuv niam tais mus nrog lawv cov niag kwv tij nyob nyob tau muaj peb plaub xyoos tom qab thiab ces nws mam li tos kuv niam tais mus rau sab Meskas lawm.